Long. J I Kathar long live. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar aso pading nang ma? Pading nang, pading nang. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live, long live, long live. Hello, Karma. Long live, long live. Hey, Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. Sixth Schedule long, Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Tribal long live. Long live, long live. Tribal long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. Hemprek longle-ti. Hemprek longle-ti. Hemprek longle-ti. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? Tribal unity long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. Sixth Schedule long live. Kedamde hedi, nelitum kachepaklang aphan le klem kali, ahok lo lake. Nelitum akonglong ahok lo, Dipen Rongpi atum akonglong kadokave ta ahok lo. Ko ada upai ave, tovar ave ke. Sonsi itum aphan nangvilo. Non Jirka Ingti arong asor non nangdunlo kedi. Alanglitum aning arong piklo. Lapen neli ta ning jangremlo labang ke. Athema hadak ASDC ahut LP school ta bidamlo. Lapen de polling station ta bidamlo. Adim kopu meyong te? Sokhi Langso pulo. Amat Congress atum vanglo, Pradip Singnar ahut. Hala LP school ta, lapen polling station ta, dak nangterek plot dak, Longnit along, Longnit kali, Siloni badi. Siloni vangpidet, dei. Arong pen kahelo ko-an lo, kilometer 50. Aro ko kilometer 50 vangsi dak vote nangpidun nangji. Habit tovar ta ave. Laso adim kopuson lo. Edet jongsi, ekhei jongsi echepedun nangji pulote, ne polling station ta hala tribal atum arong si adung adung si pon nangpo. Itum kebi nangji ke, non BJP atum Congress atum ke akahelo si kevang. Tribal atum vote kapipi longledetji aphan si klem thurong. Therak meme alam, ahok alam abang ke. Lapen Kuki atum aphan phlungji pulo. Kuki atum aphan kephlung putan. Amat LP school ta nerkep ta sose, lapen polling station ta nerkep ta sose, ladak Singhason Anglong pen nangterek lap a-Karbi atum nangkang. Ahok ma kali ma kalang. Di. Amat non ke hala Karbi atum ahidi ke non ke bhari a-forest lo ke cheplangthu. Thengpi arong ke thesoso kali non ke. Hidi ako khuli ingpu damthuji pulote hala thengpi ta hedi pilap pen halaso thengpi pen ta hem hom photrok ta ku kim ime lapu-an lo non ke. Lasonsi kebi itum. Non hala Vophong Tokbi arong bodi. A-polling station ke dak Longnit si do bodi. Kipu Vophong Tokbi pubom. Amonit atum arong ke dak Vophong Tokbi kahelo so kali, dak pen kilometer 30 kahelo. Aron ateng ke polling station kebiji pulote inutvet tame. Itum aphan nangkethan bang 500 nangji pu bodi kali, inutvet tame. Polling station ke, inutvet aphan ta klem nangpo. Muthe polling station amonit atum arong kilometer 2 angbong. Komatma arong ke de, konat arong ma, la kilometer 2 angbong si polling station do nangji, lahelo alam. Lake order lo. Chief Election Commissioner pen order lo lake. Seta itum aphan nangpilu, itum aphan nangpilu, bang 500 nangji pusi nangthan meret bodi. Lake ahok kalilo, lake itum aphan, ilitum a-political power, ilitum aphan a-political ajakong nangkithi, nangkapaveji aphansi lake keklemlo. Non Siloni along, lapen Longnit along, lapen hala Langtibuk pu mejong ta do. Alanglitum Langtibuk pu bok, kipu ke dak Langtibuk pu kedo ke dak Siloni adung. Di, lason ke vi nangnelo. Itum ejakong charjak nangpo. Kerengji, edet kerengji, ekhei kerangji pulo tangte. Lasi non APHLC atum ke, nelitum ke chethan aling sita ho, la inglong arat, lapen Ohomia Khilonjia atum, lapen la Adivasi atum alongle, alongri, lapen akhei kereng berji ketheji aphansi APHLC keklempo. Lapen ke nanglitum chinilo, itum ningkan 7, ningkan 8, itum torch NC kapathe-ang akam, kapathe-ang mane la kitap lo, kitap aron along ketok alam itum than varetlo, lahelo kapathe-ang torch ke NE. Halabangso torch, ilitum mathalo hala BJP atum, labangso torch pen joksi latum election amonit atum amuluk ong varetlo. Lasi kapiluji aphan, ha rong bethe kapiluji aphan, torch aphan a-candidate akaprek nangtoidun thuronglo. Hala Sangma pu amonit ke dak ta kaita dode, hor kejun kaike amat amonit ta. Hala aphansi nangtoidunlo. Amat hala aphansi pibor-idetlo. Atum idik meeting kedo along, la noksa keron, kobatsi la kopi anoksa ma kelongpo pu a-meeting along, DC aphan ta hangpondet, ha arlo abatai batai hangpondet. Amat alangli ta upai ave, abidi ave, hala High Command Chief Minister alam kroi nangkok amat alangli ta torch ke nangtum aphan nangpipelo pukoklo. Lapen hala Sangma abang ke kecheng ako ke nangnelo torch ke pulo. Ne football si enpo pulo alangli abang ke. Amat hala Bongo Sena atum ingtan pen nanghangpondet mangli. Hangpondet amat abat batai kethom kehangpon. Amat ha aphi ke alangli ta kopine cho-endun chom amat sohi chipidundetlo, ne pilone aphrang ahut he. Lapu arokom, amat alangli ta non ke ne ta kroikrelo pu ne ta torch si nangji. Amat netum pulo, baru torch ke netum ke laso torch ke ke-en ningkan 7, 8 lo. Non ke battery ta ik-etlo. Lapen ke a-torch ta amamor cho-etlo nangli. Torch ke mamor chodet titi ke di. A-battery iklo te hala acid nangklo varet titi ke di. Non ke nangtum ot sita nangri ta kangthak thupo non ke amek si dopo. En non pulo, en non nangtum da. Lasi Chief Election Commissioner pen ilitum aphan KC si nangpilo. KC. Ne ongcho. Ne KC ke. Netum APHLC atum ke, netum ke keche atum amen ingthanji pu bodi, voter list pen, lapen apatta ta ingthanji pu bodi itum kepu. Sakori pen ingthanji pu bodi kepu. Ante KC pen kangtip lok masi lo non ke. Ingtip lapu, torch pen ingtip lo lagi kente. Lasi torch abang pa-enang halatum. Dei, anak ke ro, torch ta. Non ke, hala podum phul ta ingtip chet chet det ko netum kente. Hala ari pak pu, ari pak kejangling di kita ingtip pong pu non ke. Jat ingtip lapu non netum abang ke. Government atum si nangpi. Langtha, India government atum si nangpi. Arnam, Hemphu Arnam si nangrapdun. Nang bang Hemphu Arnam purot torch abang kameli. Kangtip akam ke nangtum. Pulo yo. Ingtip akam nangtum non ante. Lahelo itum keklem nangpo. Chethan, chethan non phere nangnelo. Hala EVM along ilitum amen, neli men ke number 5 si kedo. Last lo. Ala aphisi lo, arumsi lo, alingsi lo kedo. Number 1 ke lake Amarsing Tisso si do. Lapen number 5 ke neli lo, last lo. Lahelo hala last abang lo nangtum ke ber nangpo. Kado beta. Lapen tangtip ji. Tangtip helo akam. Ingtipji ma ingtipte? Ingtippo! Ingtipji ma ingtipte? Ingtippo! Ingtipji ma ingtipte? Ingtippo! Oh. Ajahak atum nang-arjulo. La kesi ta aphi ke bandetji ke. Bandet sita lake arso thudet me ke ingtin. Ingtin tina ke lake de. Torch ingtin lo kali de lake. Ingtip hino lake. Ari pak ta thang be pujar ke, so ke thang da le ave ho. Lapen podum phul pu ot ling chot ke lake, bang kopit le ne bang aning pedok nang pu, di piram tha la bang ke di. Bang jang ni somar atum akam. Lapen halatum bang kethom non ke, bang hini kali. Ala bang kethom. Ala bang ke itum langledet masi lo, la ASDC atum. Arloso bang hini pinso inut. Kopuson niyom lo ne lata. Oh. Keso bang hini en nangji pudong puthurong ne pin. La bang itum ning dok, la ke itum ning dok nunde lo kison ke. Di, la ning dok di. Osomar pechan mo nangji po bang ning dok. Keso bang hini thom nangji po bang itum ning dok di la. La sai la bang ke. La apotsi non ke APHLC aphan pehai non, itum pehai vekpo. Oh, lapen ke ilitum Hemprek ke pelong vek hangjang pu lake. Pelong vek pu. Ako Hemprek kevanji pulo tangte regional party atum tete cheplang vek lake. Lake aphrang ke talo. Aphrang APHLC atum ta, halatum ta aphrang ke Congress, lapen Communist Party, Swatantra Party pu do, halatum amethang a-party pen che-o-et si APHLC pu keklem. Lasi Autonomous Hill State, 1969 aningkan kevan. Itum aphan nangvanpilo halabangso ahut. Seta ilitum a-election kehai atum kilu kethekthe pen ajok, halabangso Hill State itum abang ke dengdundedet si varchorlo. Non ke kachechini thulo, katherak halatum ningje haihe, council along a-file anta chepangbudet, varphit konatlo ne, theklongle, katheraklo latum. Lapen non ke sakori kedo-an, jat asakori tame, apa, department tin penta nelitum tribal atum aphansi pivekpo, latum ke ho matha nangnelo. Matha nangnelo. Lapen contract kedo-an lake tribal atum aphansi pilappo. Lake Karbi tame, Dimasa tame, Kuki tame, Shyam tame, lapen Garo tame, Khasi tame, nelitum lapen Kuki tame, Rengma tame, la contract an ke latum aphansi pilappo. Lapen contract kepichot ta dordelang. Contract kepichot ta dordelang. Pi amara bill pipedetlote kopulo kacheplangpo. Non la BJP atum keklem. Bill pipe. Kopulo. Dukpik, luksanpik patlo, ahok kalima kalang. La apotsi nelitum bill abangphu ke ahomoi ateng pensi lake pilappo lake. Lapen self help group atum, BJP atum ke 10,000 pihi pu, 10,000 ke lake non ahut ke arnisi ta ikdet kalima kalang lake dei. Thang ta le ave lake. Nangpachobei chotlo latum ke lake. La apotsi nelitum ke 1,00,000 si piji. Lapen ke lapen ke, la, Dima Hasao, North Cachar Hills, West Karbi Anglong, lapen ke dak labangso East Karbi Anglong, ladak ka-develop nangji ason an nelitum klemlappo. Lapen Haflong hadak university bipo, lapen medical college bipo, West Karbi Anglong University bipo, medical college bipo, lapen ke Haflong ta, lapen ke Diphu ta, lapen Hamren ta, Law College, lapen Commerce College, la-an ta nelitum bipo. Lapen B.Ed College bi-etpo. Lapen eson itum chini, ilitum pini le non le dam seta pharmacy nanglitum dawai namdamlote komatlo nangkejordunji ke? Nangkejordunji ke ha Bihar pen kevang atum, jasemet ke Bengal pen kevang atum bodi, halatumsi nangjordunji. Anke adet kepepartang apot ta bang a cover bang larthu phakpo, anke itum aphan la det, adet kepepartang adawai si nangjordun wala titi. Lasi dawai cho-olo ti sar, meme, nasi kemeji lang. Kebantang adawai si itum aphan nangjordun wala. La apot, lason lo peplang longledetji aphan, la pharmacy kebi thekji lapen kebi longji aphan, pharmacy a-school Diphu tame la East Karbi Anglong angbong isi kebi vekpo. Lapen ke Hamren ta pharmacy a-school bipo. Lapen ke Haflong ta pharmacy a-school bipo. Lam sodak la. Athema dawai si e-ok epran aphan ke lake di. E-ok epran aphan jongsi adawai kenamdam ta adet kepartang adawai sai selo te lake itum e-ok pran ta kemeji kali, kaheno si kecheplangji ke. La apotsi lake netum klem vekpo. La anchot ta kalilang. Phonglangso. Nanglitum pu Kalyani pu Hangsong athak anatthu, amang anatthu anke Phonglangso pusi pu. Haladak athoi mepik, longle ta mepik, seta sorkar pen kerapdunde apot haladak kheti klem peme thekthelang. Son thakthaksi Langlokso, Langlokso ta, so ta athoi thepik. Seta hadak ta athoi ta kapibiji aphan lapen sok katiki ta ke kaheno bom anatthu si theklong bomlo, athoi ta itum cherere te pibi thekpo. Son thakthaksi Umpanai ta lapulo. Umpanai athoi ta kebi thepik hadak angsong ke. Hala lapen ke hala Maibang, Maibang puke, Maibong puke, ortho ke Mai puke sok pu, Bong puke lake tibuk pu di. Sok atibuk pu hadak ke, sok dopik pu. Seta non ke sok ave hadak tiki ke. La apotsi ha Jinam Valley ta do. Lason thakthak valley dolang along kaprek kaprek. La apotsi labangso Phonglangso Valley Project, Development Project, lapen ke Langlokso Valley Development Project, lapen ke Umpanai Valley Development Project, lapen ke Maibang Valley Development Project, lapen Jinam Valley Development Project nelitum envekpo.